Ang bago yung lugaw nyo, idol ah. Bagong luto yan ha. Uy, nabulusok yan ah. Kaya banat. Yun o. Andan lang idol. Uy. Buksan mo agad. May na-order idol, may waiting oh. Huwag mo buksan yung apoy muna Nil. Mainit pa yan. Lagyan mo abin, Sharon. Yun. Haluin mo yan. Okay na to Ted, paminta lang. Lugaw daw idol. Ang bago yung lugaw nyo idol ah. Bagong luto yan ha. Uy, nabulusok yan ah. Kaya lugaw plain isa. May patunog pa.